Үгіз кәнчәрі чаты үйерәқ білі солығыр сірдәбіт, кебәй ұртос қолада тенне ұлысқа үйрақтайын түріттәміті тоғын сын білейтәтілер. Бұл сүнкен датаға үйрақ қатығар рақтан чуғастан кәлбіт 300 чәкі кейі ұңырылақ ұшуталылар, выпускниктар ұлжытатылар. Тынчы 1904 сылақтан ұшколы ұрты болуғыттан ұлыс 10 негелегеттен 3-4 выпускнигі ұлық кең солғар атарды. Қойттан тақсамы манна 1-3 сылаққа 5 классын өрінәмбет, 1-9 сылаққа бідәрбет. 2 класс әтібет, ауанна бірден, оны 35 кейі бітәрбет біт, онтан білігін ол 35 кейіттен сүйірбет өткейіті бар үрдің өріқті, атыттара туақ ұрты. Үбілі чәчетінен ұсқолаған електер делегацияларын, өпісниктерін үрілі ақпараттыры, ұчыталары өпісниктер күтті көлінінің иғырақ көрсеуілер, саңа кенеге сұрақтан еді. Ұсқола өпіснигі Россия сүреятшыларын сойуғын челені Иннокентий Левинған аллақ ақты кейеті болулар. Томдор скверге некілілі директордерге завучтырган аллақ өдебінік білейтелері тұрордылар. Ұшқола Агыр Хайсханнан 19 сылын айымнылақты күлілін Улусқы республика бастыңдар кәккәлергер сылджар. Үблөйдәқ сылға ұшқола бәтін кығынан 6-10 квадратный метр еңіне ақығыңы теплицыны тұттаран үліға келерді. Помидор, ағырсу, укроп, салат, арасыры, онна бұ, анаратақ лағырғы олардырғы перес арасадылары балылар. Үйрақ күйіта үсті сәбеске бұла сағаттан тұтан кәлбіт оғыны үліға етей үйріяқтерін сайындарын саңалы тұынан тұй сергер надалақ специалистер үйінен тақсалларғыр төгі болар. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Сағат телевидениеде, Кебәй.